Xas tenḍer twennaḍt n tmurt n Leqbayel s waṭas, mačči ciṭuḥ, meɛna aṭas n wayen yelhan i yesseḍsayen neɣ yessefraḥen i yezmer umdan ad t-id-yemlil, xas akken amzun yeffer. Ttṣawṛ-agi yessefraḥen llant-d ussan-agi kan deg unnar amezwaru n unbir n temdint n Tizi Wezzu, anda sin-agi ilemẓiyen am wakken rran tajmilt i tulawin ur d-iḥeddren ara timliliyin n ddabex uḍar n JSK. Deg usennan ar tmellalt akken qqaren, nemlal-d tarbaɛt-agi n yemɣaren deg iberdan yemlalen neɣ deg ukarfur n 20 yebrir n Tizi Wezzu, ttelɛaben duminu s taḍsa d nnecraḥa, ladɣa imi ten-nettṣewwir. Anwi le champion gar-awen dagi? D wagi. Akked wa. Ass-agi champion. Widak nugin ad ddun. Di lqahwi, toujours di sordine, toujours. Ilaq ad txellṣeḍ aṭurni. Tqalqem dagi, ana ula ad d-nawi muciyat iman-nneɣ. D ṣṣeḥ, dagi. Tama nniḍen n wemkan-agi, nufa-d amerṣun izaden, d win inaẓuren n berra neɣ à l'air libre, anda akka d-ttwalim ilemẓiyen-agi mlalen-d s tlata tgiṭarin akken ad qeṣṣren, akken ttqeṣṣiren i tɣaltin i tuddar. Amek teɣram a mmi tameddit akini, truḥem-d ar daki neɣ amek? Wallah. Tarbaɛt kan akka. Tarbaɛt n ṣṣellaḥ. Nekni d ṣṣellaḥ n Tizi Wezzu. Wallah. Wagi xaṭi. C'est un voyou. Wagi c'est un artiste. Wallah. Wagi c'est un artiste, yesɛa groupe, kullec. Wagi d aḥbib, bon, ben, nekkni les étudiants. Amek i s-qqaren groupe-ines? Keččini, groupe-inek, isem-is akken? Ur tessineḍ ara ula d keččini. Xaṭi, wina groupe ad yexṣ l'Algérie. Groupe Targit. Groupe Targit. Targit, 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 Targit ad yali wass. Wallah. Wallah, dik ttɣennin deg-sen. Anwa i k-id-inspirin? D Ayt Mangellat. Ah, Ayt Mangellat, avec tous mes respects, a Lewnis, tous mes respects, xoya. Mais aucune ressemblance akked Lewnis. Non, yenna-ak awit-d tirga-nwen, awit-d. Ḥala, ḥala, ɣer walu. C'est-à-dire, on avait un groupe isem-is Tagmi, umbeɛd yeḍra-d akken ciṭuḥ n problème. Yuɣal nejma, nxemmem, nxemmem, acu le groupe ad nsem, s Targit. Xaṭer win ur nettargu ara yemmut. Donc nettargu, alors l'interview akk ṭṭarf. I tura ileḥḥu le groupe akini. Acḥal yid-wen i le groupe akk? Ah, tura xedmeɣ-d l'interview. Voilà, justement. Bien sûr. D ayen i xeddmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Isem-ik i leɛnaya-k? Nekkini Chino, Chino. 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 D acu i tettɣenniḍ? Je suis italien d'origine, ɣur-wat ad tessumar. Ah, noi parliamo la lingua di Dante, d ayagi, punto. D ayen, waqila ttɣenniɣ le moderne, ma bɣiɣ ad xedmeɣ un petit passage, yeɛni, un aperçu point. Ah, non, bien sûr. Wagi c'est un hommage aux artistes. Ruḥ. Taɣect-iw. Ay smet tulawin, win ɛzizen d ayen ifna, yelmut s leɣder d-yewwi, yerna ur tteklal ara. Ay smet tulawin, win ɛzizen d ayen ifna, yelmut s leɣder d-yewwi, yerna ur tteklal ara. Yefsex yiṭij deg yigenni, asigna iɣumm tafat-is, yeɣli-d ṭṭlam d tirni, lmut teẓẓel-d ifassen-is. Yefsex yiṭij deg yigenni, asigna iɣumm tafat-is, yeɣli-d ṭṭlam d tirni, lmut teẓẓel-d ifassen-is. Amek ara nettu ass-nni mi rsen wallen ɣef wudem-is, afus yuɣal ɣef yimi, ma d tiṭ tebra-d i imeṭṭi-s. Afus yuɣal ɣef yimi, ma d tiṭ tebra-d i imeṭṭi-s. Ay tulawin, win ɛzizen d ayen ifna, d lmut n leɣder tiwwin, yerna ur tteklal ara. Ay tulawin. Ṣaḥa Fatiḥ, ṣaḥa. Win ɛzizen d ayen ifna, lmut n leɣder tiwwin, yerna ur tteklal ara. Yerna ur tteklal ara, tteklal ara. Yerna ur tteklal ara, ur tteklal ara. Yerna ur tteklal ara. Passage kan d amecṭuḥ. Isem-is Lmut Zik, taɣect-agi, c'est un hommage aux artistes. D kečč i tt-ixedmen? Ah, ma hwa-yas i Rebbi, normalement. Avec les moyens du bord. Mais yella wayen, yeɛni, semḥ-iyi wagi d ameqqran, yella wayen, yeɛni, nxeddem akka en collaboration. Même arrac-agi ttɛawanen-d, yeɛni, ttaken-d afud, wa d ameslay, wa d lmusiqa, wa d l'arrangement, wa d l'idée. Tessufɣem-d kra neɣ mazal? Non, non. Nekkini, j'avais un groupe, isem-is le groupe Yal, les années 99, 2000, armi 2006, 2007, ayen i d-ibda Rebbi s lxir, ad sen-ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, Nurdin, Ḥatem, Ṭariq, Ḥakim, aṭas, yeɛni, aṭas deg-sen. On a fait un album, ur d-yeffiɣ ara, on n'a pas édité. Tura, on a l'intention d'enregistrer un album akked le groupe-agi-nneɣ Targit, ad sen-ssiwḍeɣ sslam dɣa, puisque l'occasion se présente. Voilà, hata. Kunwi anta lǧiha? Tura, nekkni nexleḍ di le groupe-agi-nneɣ, nesɛa les Algérois, nesɛa Isṭayfiyen, aṭas xelḍen. Nekkni d Leqbayel. Tettɣennim s teqbaylit, neɣ? Qqareɣ ara je suis fier de l'être, parce que d aqbayli, point final. S teqbaylit, taqbaylit nettɣenni s tergit, tacawit. Ah, bien. C'est du berbéro-celtique i nxeddem. Tikkam-d akka i temlilin? Ah oui, ah oui. Wallah. Festival d'Oum el Bouaqi, chaque année, on participe. On a fait aussi des tournées un peu partout. D'ailleurs, la dernière tournée, nekfa-tt le mois d'août-agi iɛeddan. Nesɛa daɣen d'autres projets, d'autres tournées di lehna Rebbi. Imi ara d-truḥem ar daki akka teffɣem-d akk s les guitares, c'est un peu, c'est pas ordinaire. Ufiɣ-d un artiste akka yettpenturi deg ubrid, anda nniḍen yella, yeɛni c'est courant, mais daki ɣur-neɣ amek i Mačči tura dina, yergaz lɛali, nekkni aql-aɣ d'abord ur neɛṣi, ur nednib, akken qqaren s teqbaylit, ulac win yeɛni i njini neɣ win nergem, au contraire, tura win d-iɛeddan yebɣa ad yessemḥes, merḥba s-yes, rreḥba wessiɛet, akka win yebɣan ad yecḍeḥ, atan ad nḍum kan aman, nesmir aman, ad ceḍḥen ɣef yiman-nsen. Tura, le phénomène-agi d ṣṣeḥ d ajdid, kum salama. Le phénomène-agi d ajdid, tesɛiḍ lḥeqq. D lɛali, yeɛni. Yelha, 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 parce que dina ayɣer. Xaṭer ilaq ad yili wa ad izwiren. Balak ahat aṭas i yesɛan, yeɛni, tikti-agi, aṭas i yesɛan l'idée-agi ad tt-xedmen. Ur sɛan ara lkuraj neɣ acu. Nekkni wellah ar d-yusa kan akka spontanément, yeɛni, seg wul kan akka nemlal-d, newwi-d akka tlata tgiṭarin. Nniɣ-as ad nruḥ ad nqeṣṣer, yeɛni mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d tis snat, nqeṣṣer dagi, nqeṣṣer dadi. On le fait, on le fait souvent. Tura d ṣṣeḥ, ma nerra lewhi ɣer lɣaci, aḥlil, ad sɛeddin, wehmen, d ṣṣeḥ, lḥaǧa tajdidt ar ɣur-sen. Mais normalement, non, non, mais ça viendra, inchallah, ça viendra. Akka tettakem-d kra i yimdanen. Nettmenni, on espère, wallah, on espère. C'est le but, c'est le but. Mačči kan i yiman-nneɣ, mais wallah. Voilà, exactement. Xaṭer ad yili wabɛaḍ yebɣa ad yexprimi, par exemple, yeffeɣ-d si lkur, neɣ yeffeɣ-d si le TD, neɣ yennuɣ akked tmeddakelt-is, neɣ ad iruḥ ar dagi, ad yekkes lxiq. Absolument. Non, j'ai remarqué que les gens bɣan ad ruḥen, mais kukran. Mais ça viendra. Tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ une chose. Ma yella tuɣaleḍ-d akka di lehna, ma ɣezzif leɛmer, akka 2, 3 mois, 4 mois, 6 mois, truḥeḍ ar dagi, ad tafeḍ rreḥba teččur irkelli, atan. Inchallah, c'est bien. Non, non, ilaq kan awen-seggmen yenna-t ulac. Voilà. Voilà, akka. Ma seggmen-ten, nahni d-rren akken llan. Ah, kan ur ttagad. Déjà, mi ǧǧan wigad-agi, déjà, akk c'est bon. Wallah, ata, l'unité centrale, ata. Axuya, d acu awen-iniɣ, kun-iɛin Rebbi. Inwet-iyi-d kan, waki, pour le noter nekkini, ismawen n ṣṣeḥ, bac je vais le mettre. Tesɛiḍ Farid. Donc, Farid wakini. Wagi d Ṭiṭu. Ǧaɛfer. Muḥ. Muḥ. Voilà. Lḥusin. Lḥusin. Voilà. Salim. Amek? Salim. Salim. Akked Yasin. Ameddakel-nwen Cino. Buongiorno! Akka d-nwala, akken qqaren, ur tfuk ara ddunit. Tamurt n Leqbayel mazal tecbeḥ s warraw-is yessnen ad ɛicen tudert-nsen. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Ur ttkel ara, ur ttkel ara.